صباح الخير عليكم. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبالصحه الجيده ان شاء الله. Alors جيتكم vite fait بهاد la recette à la bûche qui est bien réussie. Donc j'ai commencé par préparer la génoise. Vous avez vu, il y a كان 4 حبات بيض، 90 grammes de sucre، 90 غرام تاع سكر و100 غرام تاع فرينه، 50 غرام تاع زيت، زوج تاع سكر فانيي ونص باكيه تاع لوفور شيميك و باسي د سال. هادو هما لي زانغريديون. الوغ انا زدت هادي اون بلوس اون كويير ادير كافي دو فلور دورانجي. سي فاكولتاتيف، تنجمو ما ديروهاش، بور سا ما درتهاش في لي زانغريديون. انا نبغي هذاك لو غو تاع الفلور دورانجي في لا بوش، مي بون تنجمو ديرو une cuillère à café ou une cuillère à soupe في la pâte, في la génoise. Bon, après, اللي ما عندهاش سي با غراف، اللي ما يبغيش الفلور دورانجي ما يديرهاش. alors شفتو درت بيان، ضربت لي زو مولوله بيان كوم يفو كالكو مينوت. ابري عاد زدت السكر، ضربتها بيان بور دوبلي لو فوليوم اي en même temps blanchir la pâte. اي ابري زدت الزيت بشويه بشويه وحبست الباتور. اسمحوا لي ما كملتكمش لا سويت تاع لا بات. ضربتها ومن بعد كملت لي زيت وحبست الباتور والفارينه ولا ليفور شيميك درتها مع لا فارين وغير بلا سباتول، ما يلقش تضربوا بالباتور، دخلوا ديك لا فارين بشويه بشويه. فوالا. اي ابري وجدت هذا البابي كويسون، درت فيه ان بلاطو ودخلته في الفور. دونك لا كويسون سي واحد 20 مينوت با بلوس. راكم شفتوا هاد لا بات كوم الي فريمون مانيفيك. سانسيرمون لا جينواز الي تري بيان. alors تنجمو ديروها في العرض قد ما تنجمو تاني ديروها في الطول au niveau de la bûche. تنجمو ديروها في العرض تجيكم بلوس دو بات مي صغيره شويه، ولا ديروها في الطول كيما هكا تجيكم بلو غروند. فوالا. ومن بعد ديروها في un torchon humide, vous avez vu, et vous la réservez de côté. alors concernant la ganache ما درتهاش معكم. هادي دوك هادي مين بردت وكملت راني je dois la battre jusqu'à qu'elle soit une chantilly. Alors, comment j'ai procédé? J'ai d'abord chauffé, j'ai fait bouillir 25 centilitres de crème liquide entière, 30% de matière grasse, c'est très important. Relitra, et j'ai cassé 300 grammes de chocolat noir, même 350 grammes de chocolat noir, il n'y a pas de souci. Et j'ai mis une cuillère à soupe de sucre cristallisé, ou خلطهم bien, taki dabet. زدت à la fin 10 centilitres de crème liquide froide. جبت خرجتها من الفريجيدير 10 centilitres de crème liquide entière froide وخلطهم bien. و j'ai réservé هاد la ganache au frais jusqu'à au moins 3 heures. entre temps donc عاود جبتها من الفريجيدير ضربتها chantier comme vous avez vu. j'ai mis la moitié, presque la moitié, plutôt plus que la moitié dans la poche à douille. واللي بقى شويه خيطه باش نديرها في لا بوش. انا درت هذاك لو برالان كونكاسي تجي بيان حاجه اون بلوس. سي اللي ما عندهاش سي با غراف، vous pouvez vous contenter que du la ganache, mais هذا البرالان يجيب quand même هذا انكروستيون aussi. et j'ai enroulé, vous avez vu, la génoise تسرح bien comme il faut, elle est très bien. alors سيوها وردوا لي خبر، vous n'allez pas regretter. Alors moi, comme je vous ai dit, j'ai utilisé la poche à douille avec de la douille, mais pour celles qui n'ont pas de la douille, c'est pas un problème. Avec la fourchette, ça peut faire l'affaire. Vous mettez le ganache par-dessus et la fourchette, vous aurez le même résultat. Voilà. Après, vous décorez comme vous voulez. Il y en a du pralin, vous allez voir. Et j'ai mis les feuilles d'or par-dessus. Simple. C'était pas pour nous, donc je ne pouvais pas la couper, mais j'ai coupé les bords pour vous montrer la génoise qui est très bien. Voilà, vraiment hacha, vraiment très belle. Une belle recette à faire. Voilà, j'ai de pas bien évidemment, avec la ganache, c'est super bon. Voilà les filles, merci pour votre fidélité. Comme toujours, je vous remercie à chaque fois. N'oubliez pas de partager, de liker, et je vous retrouve bientôt, Inch'Allah, pour une nouvelle recette. Talo Felisankom, et salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.